I just had a beautiful fresh water here in this beach bar, and now I'm going to take you up to the castle. Let's go together. Ich war gerade dieser Strandbad, ein schönes kaltes Glas Wasser, und jetzt gehen wir hoch zum Schloss. Kommt mit, zusammen. Voilà, j'étais juste là, j'ai pris un bon agua con gaz. Maintenant, je vous amène au château de Tossa del Mar. ¿Cómo está la vida aquí a Tossa del Mar? Disculpa. ¿Cómo está la vida a Tossa del Mar? ¿Está bien en este momento? Sí, sí, muy bien. ¿Tranquilo? ¿Empieza la temporada ahora? Por ahora tranquilo, sí. Por ahora tranquilo. ¿Y cuándo empieza la temporada? El 1 de julio, 15. 1 de julio. Sí, sí. Muchísimas gracias. Un feliz día. Ciao. Igualmente para ti. Ciao. So you see, at the 1st of July, the temporada, how to say, the season starts. Der junge Mann hat mir gesagt, am 1. Juli beginnt die Saison hier in Tossa del Mar. Voilà, la saison commence le 1er juillet. Monsieur m'a dit. Donc maintenant, encore calme. Vous pouvez disfruter, comme on dit, vraiment, c'est bien ici, dans ce temps-là, quand il n'y a pas tant de gens. Et on y va ensemble au château.
Y si puede entrar. ¿Tampoco? No. Pardon? Hola. We arrived at the entrance of the castle.
And I will do a walking tour about the castle and the old town. And if you like this walking tour, Tossa del Mar at the beach, give a like, subscribe to the channel, share the video to other people, that they can see the beauty of Tossa del Mar as well. Wenn ihr das Video gemacht habt, gebt ein Like, macht ein Abonnement auf dem Kanal und teilt das Video, damit andere Leute es auch sehen können und Freude dran haben können. Ganz lieben Dank. Voilà, estamos al final del partido del walking tour la playa Costa del Mar, Tossa del Mar. Das un like, haces una suscripción al canal y compartes los videos que otra gente puede ver también la belleza de Cataluña y de la Costa Brava. Ahora va a estar en otro video el castillo y la vieja ciudad de Tossa del Mar, abajo a la izquierda en la ventana. Nous sommes au final de la walking tour aux plages de Tossa del Mar. Si vous avez aimé, donnez un like, faites une subscription au canal et compartez le vidéo avec d'autres gens qui peuvent voir aussi la belleza de la Costa Brava et de la Méditerranée ici. Et je vous laisse avec cette splendide view. I leave you with this exceptional view. Have a good day. Goodbye. Adios. Au revoir.